Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jimmy Lynn, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Alfie Bahian, Diane K. Rolyoda, Jasmine Rivera, Melanie Rumbawa, ken Geraldine Larocco, Gutierrez Bautista Lagmay, Pascual Galamgam, ken amin akakabsat ko from Oliver Gutierrez. Happy birthday ken ni Yara Asiana Manangan, ken shout out ken ni Lakay ko Ador Manangan, ken aminan nga avid listener show di Tapuruk 1 to 7, Inabaan Sur, Rosario, La Union, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Anak ko da Carlin, Calvin, Kenneth, ken Carlo, lakay ko ni Arsenio Jr., kastamat ni Ardi, kan dagiti kalugarak dita San Juan, Ilocos Sur, from Bernadette Saavedra. Rubilin Galisa ken Rufa Chavez ti Kawayan Isabela, from Roque, Galisa. Major Bong Bual, Primitivo Bolosan, Vincent Aggapaw, Steve Acome, ken Colonel Henry Bual, ti Kasalatan, Kawayan City, from Christian Ambatali. Matusalem family, Dagani, Jenny Lynn, Kimberly, ken Lady Len, from Nelia Limon, ti Sitio Corpus, Barukbok, Isabela. Gagayong kada Josephine Velasco and family, Leo Mapalo and family, Lina Agapin and family, ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista.
Pigaw family, tatay, nanay, ading ko, kanti pamilyana, especially ni Inang Martina ti Rojas Isabela from Roslyn, Pigaw, Kiambao, ti Alberta, Canada. Ading Cheryl Carion, Lorna kan Aiza, dita Abu Dhabi from Renalyn Manzano. Nanay Remedios kan tatay Romeo Mabato, dita Aguo La Union from April Rose Mabato, ti Muntalban. Amin at taga Santo Domingo Sual, Pangasinan from Roderick Sevillena. Shout out kada Mayan Kalingasan, JSTVL, Primitiva Gumangan, Linda Pasyon, MJ, kastamot da Mary Joy Dulnuan, Aguilo Sermonia, Leia Afunay, kan Jocelyn Castro. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Jimmy Lynn. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kuma ta nakaradkad kayo apada-pada, tapno maimnas tayo ti agbyag. Ilingad naklaangan itinagan a Jimmy Lynn Manang, ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko, ta medyo maselan ngamin ti inak ibuksilan. Kastamot nga amin anagan dagiti masaknan, ana iraman iti inak isalaysay kat nasukatanan. Nilolak tinang padakkel kanyak, gapo iti saan anasaya at apasamak iti pamilyami. Sapay ko mamanang, tamapili mo't ama idrama ti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Kat tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Anyate ko nam, agabrod ka? Wan ko ma, tapno makatulong akmat iti pamilya tayo. Dumakdakkel ti anak ta, dumakdakkel mat ti gastos. Adamot trabaho. Saan tayo mat nagkurukurang iti kwarta? Sana ya? Itaa, tabasit pa ni Jimmy Lynn. Kasanon, nag-iskwelan ton. Apay nga minayada ita adagos ti pampanunutam. Manulang mo ti taon ta anak ta. Makaurnongak ton. May mayat no nasapsapa ang maisaganaan ti masakbayan na. Isa palubusan na kuman nga agabrod. Amam ka din o apay ajak kahit amapan ka agtrabaho di abroad. Gapu ka dagiti madamdamag ko ang marakrak-rak a pamilya. Gapu tano saan ati lalaki tag babae. Jay babae tag lalaki. Apay nga min ay aday ta ti pampanunutam. Saan to mapasamak day ta? Kayat ka laang atulungan iso kayat ko ti agabrod. Day talaang. Talaga ka da desidido ka na mapan, Mila? Kasanun ta anak ta? Adamot ni nanang akadwam amang taripato kan kuana. Iso apalubusan na kun. Kaya't ka ni Mila ta agabrod. Anya, agabrod ko nam. Anyat ko na ijay. Mapan ka nagtrabaho, tapno matulungan na kamang isagana iti masakbayan ni Jimmy Lynn. Adamot trabahom dito'y saan aya. Apay ngay nga almanan na pailaang ti agabrod. Agkaat kasanahon ti anak yaw. Day tamot timbagak kang kuana. Ngam ko na namot nga da kayo ka no akadwak ang mga sikaso ito ubing. Madakan ka ano palubusam. Awan mo't kit iti problema may papaniti apo. Ta kabaila ka taripatuan. Nakapagdesisyon mo tananang. Talaga patuloyin na timapan agtrabaho iji abroad. Nalpas amin na napapele sa kasapulan iti panagabrod ko. Ag-flight akon intun sumaruno nga aldaw. Talaga kadasaan ka na mapawilan, Paimila?
Napagsaritaan tanday toy, saan ka di Oscar? Para ti pamilya tayo no apay akayat ko ti agtrabaho iji abroad. Sige nga Rod, basta aganad ka ijay. No saan anasaya ti matumpo nga mapagtrabahuan, wano amom, agawid kalangan. Saan siguro ang mapasamak day ta? Tas sigun itinagaplayak, nasisingpot ka no dagiti boss iji papanak. Di mo baybay ang dananang kanti anak ta. Wen, siyak ti makaam mo. Basta umawag ka kumakanayon, tap na amok ti mapaspasamak kan ka ijay. Laglagi pong magmaymay sa ka ijay. Isungan na dam ti salunat mo. Awan ti mga sikaso kan ka ijay no agsakit ka. Wen ka di ka madanagan. Awan ti da ka sa mapasamak kanyak ijay. Nakapanad ni Mila. Sapay kumata na saya at ti matumpungan na nga amo na iti pagtrabahuan na. Wan nga Rod nanang. Dahita ti numero 1 pagdanagak. Ngam, natangkan mo ti ulo na. Awan maaramidam, takas na nga Rod ti kayat na. Sa bagay, adamot rason na. Para mo ti pamilyayo ti pampanunutan na. Sa bagay mo't kat diyan nanang. Ala, anusan nyo nga Rod nga awiran di apo ko ya, no dati trabaho. Mawan pagdanagam, siyak ti makaambaw iti apok. Basta agtrabaho ka mo tanasayaat, tapno agtinulong kayo nga agasawa. Maladaga akpay laeng idinagabrod ni nanang ko manang Emmy. Saan ko maakayat apalubusan ni tatang ko, gapo kadagiti nadamdamag na, asaan anasaya at anagbanagan dagiti Pilipina amapmapan iti abroad. Ngam nagpilit kanumat ti inak. Gapo iti dayta, nilolak ti mang tartaripato kanyak, tunggal mapan ni tatang iti trabaho na. Mayat pa'y mati amin, idi sumagmamanupay laeng abulan tinapalabas, sipod nagabrod ni nanang ko. Ngamdimteng ti kanito, asaan meten anagawawid. Awan meten tinaaramidan ni tatang, taadaket nga rudan iji balasiw taaw ni nanang. Sumagmamano atawan tinapalabas, sakbay anak kaawid manen ni nanang ko. Naimbag mo na panunot mo pa'y tinagawid. Nampayag di ka nagbakasyon ah. Kaila lang nga ti pamasahik nga agawid. Ornungak laang nga na. Kan umawawag akmat sana ya. Wen, ngam sa bali latamad di makitkita na kadya anak mo ah. Talo ti tawen nan. Maladagala di pinanawam. Sana bale, para iti pamilya tayo mater aramidak kunakmanan. Di ka katagyaman, tanakaawid ak ita. Dandani nga rod saan manan amatuloy.
Mila. Ay anda nanang kan ti anak ta. At napanday nala dita ka Aruba. Nga madamdamalaeng adadanton dito'y balay. Sige nga rod ta, ginanaak man pa'y biit. Nabanog kiti biyahe. Riingon naktulaangan no addanda nanang. Madamdaman to naringan tayo ni Mila nanang. Naimbag man ta nakapanunot nga gawid. Sapay di na pa impakaamubag tapno nakapagsagana tayo kumamat. Baybayan yun isuti kayat na. Tinapatag, nakaawid. Tapno makita kan makadunanamot ta anak mi. Ay sa bagay, agasam nga di kabayagasan na nagaw-awid. Si kapay lang nga ron di makamoy di putot mo. Tada masapol nga si kaswag di kusina. Sige lang nanang. Total, agay ayam mat ni Jamilin. Syaklat na di makamukon ko na. Nalagaro, anak ko. Ay. Ti cellphone mo't ni Mila day tanabati na itayan ti sopa. Ipaknik man lang. Tama nga no sa pulan na inton makariing. Nabati nandito ti cellphone na. Tanakaro ti bannog na. Ado mo't siguro nagiti gagayim na di abroad. Awan password ti cellphone na. Kita man dagiti message na. Ganiti messenger. Agore ka. Asino nga dito akachat na? Lalaki man. Aping akasto ti saritaan day ti messenger. Dagitawan bain. Sigun iti masirok ko iti saritaan da dito messenger. Adda relasyon da. Adda lalaki ni Mila iti abroad. Sumot lagayam anabayag saan anagaw-awid. Tadamot gayam sa bali a lalaki na ijay. Agalwad kanyak na iti babae. Balang kantis. Apay naaramid mo tikas Jamila. Ti anya. Api nga dakan ka day ta cellphone ko. Iyag mo kanya. Saan? Song batang pa'y didamdamagakan ka. Asino di lalaki akachat mo? Apay ang pinakibiyaan ti cellphone. Adda lalaki mi di abroad. Isumot lagayam ana iturod mo ti saan anagawid iti mano atawan. Tagayam, adda sa bali a lalaki mi di abroad. Wen, sige, aklo na. Ngamawan day jay. Ti kayat mo asawan? Makay-ay-ayam ka lang? Nagawan mo tanabain mo? Adda pamilyam diti Pilipinas nga makikamkamalala kagayam iti lugar nga yan mo? Napananti konsensya Mila. Kunak mamapan ka agtrabaho ijay akas iti kanayon nga ibagam iti ngam sa balim at gayam ang tararamidam. Wanya, di ka makatagari. Di ka makasungbat tagpaisot ibagbagak. Magibabain ka. Agsinatan. Diyak kayatan ti makidandakan ka. No agsinata. Alaak nga rod ti anak ko. Naglalay nga man. Kalpasan ti inaramid mo. Alaam ni Jimelin. Pumanaw ka dito'y. Saan da kakasapulan? Katmani po dita. Diyak kayatan na makita pa iti panagrup-rupam iti dayto abalay. Talaw!
tinapasamak ka na kayo, anak ko. Palang kantis da dya babae, nanang. Isumot lagayam saan ang nagaw-awid itinabayag ka panawan. Tadagayam lalaki na ija abroad. Husto umatla ko matipangedeng mo ide. Saan mo akay at apalubusan? Jakmot ni namnama ang maaramid na tikas dya kada kami nga agaman, nanang. Kan may sang kaibaga na ide apara kada kami a pamilya na no apay ang nag-abroad. Ay, kaasi pa iti apukok. Nagubing pay laang. Di na payam mo no anya ti mapaspasamak. Lading itak tinapasamak, nanang. Sana balin ano makil nga awan ti inana. Ngam ti maibabain lang. Gapoy ti aramid ni Mila. Anya nga ron ti plano mo ita, anak ko. Ang trabaho ak, nanang. Para ita, anak ko. Isa pang nga siyo. Anusan niyo kumapailaan nga aw-awiran ni Jimilin tapno makatrabaho ak. Siyak ti makambo, anak ko. Di mo pa kadanagan ti apukok. Titawan ko idinagsina dananang kantatang ko manang Emmy. Nilolak tinang padakkel kanyak. Dakkel ti sakripisyo ni Lolak bayat ti panagdakkel ko. Ni tatang na panagtrabaho iti sa bali a lugar, isoan ni Lola laangan ti kadwak adimakkel. Damag mi amanipod pinagtalaw ni tatang ni nanang ko, nagsubli kanon iti abroad. Kat manipod idi, awanan apulos ti damag mi maipapankan kwa na. Naglabas pa iti tawan. Idi adakon iti first year high school, pimusay ni Lolak. Gaputawan kadkadwak iti balay mi, pinagyanak ni tatang ko iti balay ti maysa kabsat na. Diyak ko makayat manang, ta iso ti imbilbilin kanyak day di Lolak. Asa anak kano amapan agyan ijay balay da antik alin. Ngam awan na aramidak, ta isumot ti desisyon ni tatang ko. Manipod ita, dito'y kan nga agyan, Jimilin. Nakababain samot, auntie. Awan ti rumba nga pagbainam. Saan ka mo tasabsabali? Iso asyak tinagitalkan kan kanitatang mo. Panunutam, abalay mo ba't tanday to'y? Agyaman ak, auntie. Dawatag laang at tulungan na kadagiti trabaho diti balay. Pasaray awanak ngamin tadamat trabahok. Ni uncle mo ti kadwam dito'y no awan trabaho na. Uwan, auntie. Di kay madanagan. Nairwamak iti trabaho iti balay. Siya kun ti makaamo dito'y. Nasaya at nga roddo kas tabalasang ko. Sigurado ang magustuhan na kamot ni uncle mo tanasingpat ka nga ubing. Mala, umay ka. Ta ipakita kan ka ti agbalin asilid mo. Uwan, auntie. Nga diti balay ni uncle. Awan nga tati trabaho na?
Kas lang amin, maalalanganak no da ditoy. Masipsiputa ka kanayon nakakitkitaan. Saan mo't ngarot nagsasao? Sa bali pa'y kitin ti mapampanunot ko. Diyos ko, tulungan nak. Di nak ko mabaybayan. Sumangpot ko man dagiti kabalay mi tapno mabang-aran ak meten. Talagang amin asa bali ti agparparik na kanyak. Hello, Tatang. Hello anak, kumusta kan? Nasaya at mo, Tatang. Iso na lang ta. Singsingpad ka dita. Di mo ipapaayan iti sakit ti ulo na antim. Tatang, kayat kun ti agawid iti balay. Diakon kayat ti agyan ditoy. Apay ay anak ko. Basta, agawid ako man, Tatang. Ditoy kan ngagtrabaho. Agyan tan iti balay. Sana mabalin anak. Sayang di trabaho. Kasano ang mapauitan ka nga iti para iti panagadal mo, no di ako nagtrabaho. Agberok ka langan dito iti trabahom, Tatang. Saan nga rod ang mabalin anak ko? Basta agyan ka di tayan daan, Tim. Amo ka saan da ka abaybayan? Agyaman kakit di tayo manugot da, di tapay lang ti pangibadyakan ka. Mala, umawag ak tumanen. Agsingsingpad ka kanayon dita, anak ko. Bye! Bye, Tatang. Noong ko man ni Tatang ti mapalpaliw ko kanya angkal. Amano ipanaw na kadagosan. Ngamjak mo't mabalin nga ibagakan ko na tama-amakak. Balasang ko, agbiyahe akinton madamdama, inton bigatan ti panagawid ko. Ha? Saan kayo nga agawid, auntie? Wen, saan kang agdanag tadamot na angkel mo ditoy? Saan na sumurot, tawan mo't lang ang aramiden na iti papanak? Sige, auntie. Asikasuman na imbag na angkel mo, tapno awan makunkunana. Amo mo't dagiti aramidam dito itunggal awan klasem. Saan na nabasapol abilinan kapaylaeng? Uwan, auntie. Siya kunti makamo ditoy. Jimeline. Sino ka? Uncle, anya teraramidam diti sinid ko. Saan ka natagani? Pumanaw kayo ditoy. No diyo kaya't nagikisak. Ang kiskaya mo? Pangasim, Uncle. Di mo ko maramidan. Nanyaman di pampanagnotan. Naga, na di mo kaya't nagtadakas ang mapasamak kun ka. Kumusta kayo nga iti kaawan ko, Jimeline? Nasaya at mat, auntie. Nay, apayakas na tilang ang balasang ko. Kaslakag sakit. Adya tinapasamakan ka. Awan, auntie.
Kasla ngamin ang kurikurak. Ne, nagtumar ka kuman iti agas. Dimbawat ka kumakan ni uncle mo. Ado ti agas ijay medicine cabinet. Sana nanti. Awan ton dayto inton makainanaak. Alangarod, ingkan iti silid mo. Ayaban kan tulangan inton mangantayon. Ingkan aginanatap no sumaya at tiriknam. Uwan, auntie. Diyos ko. Jakmat, may turad nga ipagakan ni auntie ti panangidadanas kanyak ni uncle. Amok nga da sakit na iti puso. Katama nga noon niya pa iti mapasamak kan ko, ana. Kan may isa, pinangtaanak ni uncle. Diyos ko, isunom ko manon niya ti aramidag. Diyakan kaya ti agbayag pa iti da ito yabalay. Gadi ka nagsardang aging kay ti di ka nayawid dito balay, anak ko. Kayat kun dito'y tatang. Sana bale, tadamot dagiti kakabagyan tayo dito akad kadwak no mapan ka iti ayan ti trabahom. Mas daw nga ron na antimalin no apay nagkagar ka una nagawid. Amangan ka no na dati di mo kinayat iti balay da. Ha? Awan tatang. Nasingpot ni auntie. Awan ti makunakan ko, ana. Iso na lang ta talaga kayat ko dito balay tayo. Mala, sikatin makam mo, anak ko. Sana balit ibilin ka langan kadaan ti Manora. At damot di tada Justin ka ni Jessica. Uwan tatang, di nakpakadanagan. Siya kun ti makamoy ti bagik. Sardeng, aging ga iti dinak na iyawid iti balay mi ni tatang ko manang Emmy. Napalalo ti panagsidaaw ni Antik Alin, no apay akalaat ti ipapanaw ko iti balay da. Pilpilitan na nga amuan no anya ti Jack kinayat, ngampulos a Jack imbaga ti panangidadanas kanyak ti asawa na. Uray ni tatang ko, awan apulos ti amuna nga agpapan ita. Talulaeng a tao tinangitalkak iti palimad ko manang. Ita, ada akon iti husto nga edad. Manumutan atawan tinapalabas, ngam adalat ta dagiti kanito asumken iti lagip ko, tinakaal-aling gagat a napasamak kanyak. Yik-ikis tiriknak ti agibales, ngam idikdiktar ti panunot ko, nga italag ko laangan kani Apo Diyos ti amin, maipapan iti tao anang idadanas kanyak. Diyak ngamin mabalin nga irisgo ti sasaadan ni Antik Alin, gapo iti sakit na iti puso. Amkak nga amangan noan niya ti mapasamak ken kuana, no maamuan na ti kinaayop nga inaramid kanyak ti asawa na. Daytoy ti padas kong manang, to'y pagayam mo, Jimmy Lynn. Jimmy Lynn, pagayam ko, umunay ti amin, agyaman kami, gapo iti panangitalak mo kada kami iti maselan apakasaritaam. Pudno ang nagkasang tinapasamak ken ka. Ginundawayan ti awanan bain a tao ti kinaganus mo. Ngambilibak ken ka, ta inununampay a pinanunot ti pakasaknan ni Antim, ngamday tabagim. Naimbaglaangan ta dadagiti tao ang nakaiyab kasam iti sakit a marikriknam
ken nangitalkam iti palimad mo. Amok nga uray kaskasano ket limagan ti saem a marikriknam, idinayabkas mo kadakwada tinabayagan nga ilimlimad mo. Kanayon adawatem ti panarabay ti Dios, tapno maminpinsanan a malipatam tinapait a napalabas, ket makapangabarwanan ka. Agannad ka kuma a kanayon. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,